Асирал хисизе хӀукму гьаби. Гъалал чилайдул ясал асирзабахъ хисула. ЦӀадаса ХӀамзат. Гуржиязул бикабаз Ведено асирлъуда микьго моцӀ бана. Гьез сардарасухъе чанго кагъат хъвана, жал эркен гьаризе кумек гьабеян. Рагъул ишазул министр Долгоруковас пачаясда гуржиязул бикаби рикъун ругилан лъазе гьабуна. Пачаяс амру гьабуна асирал хвасар гьаризе хӀаракат бахъеян. Гуржиязул асиразухъ хисун, Шамилица сардарасдаса тӀалаб гьабуна АхӀулгохӀда аманаталъе кьурав жиндир вас Жамалудинги, ТӀелекь кьурав яцалъул вас ХӀамзатги ва АхӀулгохӀда асирлъуде кканщинал гӀадамалги, кинавниги 120 чи вукӀана гӀурусазул асирлъуда, миллион гъурущ хъахӀаб гӀарцулги кьеян. Гьабизе жо тӀагӀун вукӀана сардарасул бакӀалда заманаялъе тарав генерал Реут. Шамилихъ ругел жиндирго гӀагарал божарал хвасар гьаризелъун гӀарац бакӀаризе лъугьана полковник Чавчавадзе. Пачаяс гьабураб кумекги малъун, гьесухъ 2000 гъурущ гӀуна. Шамилил вас Жамалудин нахъе кьеялъул хабар ккедал, пачаяс абуна, гьесие бокьани хисизе бегьилилан. Улланалъул полкалъул поручик Жамалудиница Польшаялда хъулухъ гьабулев вукӀана. Жамалудин вукӀана 15 сон Россиялдаги бан, гьезул гӀадат-гӀамалалде ругьунлъарав чи. Гьеб букӀана Россиялъул художествияб академиялъул бетӀерасул яс Елена Оленинаги йокьун, гьей ячине Жамалудин хӀадурлъулеб заман. Бугониги, инсухъе тӀадвуссине бокьилищан гьикъидал, цо дагьаб мехалъ вуцӀцӀунги чӀун, Жамалудиница бокьилилан абуна. Польшаялда рукӀарал пачаясул аскаразул бетӀер генерал Муравьевас Жамалудин Петербургалде вачана ва гьев пачаяс къабул гьавуна. Пачаяс гӀолохъанчиясе рагъул хъулухъ гьабуралъухъ баркала кьуна ва гьесда малъана инсуда жив гьесие зарал къваригӀарав чи гурин, кинабго гӀайиб Кавказалда ругел иш бачине лъаларел чукъбузда бугин абеян. Цинги пачаяс къиматал сайгъаталги кьун, Жамалудин нуха регӀана. Сардарасул бакӀалда вукӀарав генерал Реут Шамилица Гуржиялъе чабхъен гьабизе тунилан пачаяс нахъе вахъана. Гьесул бакӀалда сардарлъун тӀамуна генерал Муравьев. Жамалудин Петербургалдасан Москваялде, гьенисан Ставрополалде вачӀана. Вас Хасавюрталде вачӀаравлъи лъайдал, имамасул рокъоб кӀудияб рохел букӀана. Гьес хехго ЧӀикӀаса Юнусги ГӀоротӀаса ХӀажиявги ритӀана, гьев жиндир вас Жамалудин вугищали мухӀканго лъазабизе. Юнусицаги Жамалудиницаги гьикъана, АхӀулгохӀда букӀараб щибниги жо ракӀалда бугищилан. Гьес абуна, цо-цо жо ракӀалда бугилан ва бицана жиндир эмен хъахӀаб чода рекӀун вукӀанин, жив цо хъитӀниве вортун вукӀанин. Цинги Юнусица Жамалудинил квегӀаб рокьалъул къвалги эхеде цӀан, гьеб сундул гӀужилан цӀехана. Гьес абуна, АхӀулгохӀда щвараб ругънал гӀуж бугилан. Гьурмалъа ГъазимухӀаммадида релълъарав вукӀиналъги, гьесул жавабал рагӀидалги имамасул вакилзаби гьев чи Шамилил вас Жамалудин вукӀиналда божана. КватӀичӀого Каспиялъул рагӀалда ругел пачаясул аскаразул бетӀер гиназ Орбелианица Шамилихъе чи витӀун вачӀана асирал хисизе бакӀалъул къотӀи-къай гьабизе. Мичик гӀурул рагӀалда бугеб майданалде дандчӀвазе къотӀиги гьабун, гиназасул чапар тӀадвуссана. Имамасул гӀакълучилъун вукӀарав Юсуп-хӀажил баяназда рекъон, 1856 соналъ имаматалда 33 наибги 15 000 рагъухъанги вукӀун вуго. ТӀинди наибасул цӀар, Хелекьуриса Шамхал-дибир, рагъухъабазул къадар: рекӀарал 300, лъелал 400, киналго 700. КӀкӀаратӀа, Генуса ГъазимухӀаммад, 350 рекӀарал, лъелал 250, киналго 600. ГӀанди, КӀкӀаратӀаса Гъазияв-дибир, 300 рекӀарав, лъелал 200, киналго 500. Гьарадерихъ, Харахьиса МухӀаммад-Амин, 200 рекӀарал, лъелал 350, киналго 550. Гумбет, Аргъваниса Абакар-дибир, 250 рекӀарал, 200 лъелал, 450 киналго. Салатавия, ЧӀикӀаса МуртазагӀали, рекӀарал 150, лъелал 160, киналго 300. Хунзахъ. Инквачиласул Дибир, рекӀарал 200, лъелал 250, киналго 450. Къорода. СалтӀаса ГӀумадибир, рекӀарал 100, лъелал 200, киналго 300. ГьаракӀуни. Бартиханил Ибрагьим, рекӀарал 150, лъелал 250, киналго 400. ЧӀамалал. Гьигьалъа ГӀабдулкъадир, рекӀарал 150, лъелал 250, киналго 400. ТӀехӀнуцал. Болъиха ИсмагӀил, рекӀарал 200, лъелал 360, киналго 560. ТӀадбурти. ТӀадбуртиса Гьада, рекӀарал 200, лъелал 250, киналго 450. Онсоколо. ИчичӀалиса Къади, рекӀарал 200, лъелал 250, киналго 450. Ичкерия. Веденоса Идил, рекӀарал 100, лъелал 200, киналго 300. Шобот. Шоботиса БатӀакӀо, рекӀарал 200, лъелал 300, киналго 500. Гьидалъ. Гьидалъа ГьитӀин, рекӀарал 200, лъелал 300, киналго 500. ЦӀунтӀа. ХӀажияв, 100 рекӀарал, лъелал 350, киналго 450. Анкьракь. Батрак МухӀаммадгӀали, рекӀарал 50, лъелал 250, киналго 300. Анцухъ. Анцухъа Шагьав, рекӀарал 100, лъелал 150, киналниги 250. Сугъралъ. Сугъралъа НурмухӀаммад, 150 рекӀарал, 300 лъелал, киналго 450. ЧӀохъ. ЧӀохъа ГӀинкъав ХӀажи, рекӀарал 200, лъелал 350, киналниги 550. Кьурукьлъи. Бакълъухъа МухӀаммад, рекӀарал 100, лъелал 150, киналниги 250. ТӀелекь. ХӀамзат ХӀажияв, рекӀарал 150, лъелал 200, киналго 350. ЧӀанти. Щодродаса ХӀамзат ХӀажи, рекӀарал 250, лъелал 400, киналго 650. ГьоцӀалъ. ГӀахъуща Абакар ХӀажи, 150 рекӀарав, 250 лъелав, киналго 400. Ункъракь. Хъатил МухӀаммад, рекӀарав 150, лъелал 320, киналго 450. Къарахъ. ДибирхӀажиясул ХӀажияв, рекӀарав 120, лъелав 180, киналго 300. Кьесер. Даниял СултӀан, рекӀарал 250, лъелал 300, киналго 550. Гехи. НурикӀоялдасан СагӀадула, рекӀарал 100, лъелал 230, киналго 330. ГӀавухъ. Гендегеналдаса Хьату, рекӀарал 200, лъелал 330, киналго 530. Мичик. Нойборалдасан Эски, рекӀарал 220, лъелал 360, киналго 580. Шали. Давуд ХӀажияв, рекӀарал 200, лъелал 350, киналниги 550. Шарой. Аслан Къади, рекӀарал 150, лъелал 230, киналго 380.